Аминь. Бог Господ яви ся нам. Благословен е идещият в името Господне. Бог Господ глас четверти. Бог Господ яви ся нам. Благословен грядий во имя Господне. Бог Господ яви ся нам. Благословен грядий во имя Господне. Бог Господ яви ся нам. Благословен грядий во имя Господне. Бог Господ яви ся нам. Благословен грядий во имя Господне. Готови ся, Завулоне, и красуйся, Нефталиме, Иордане, реку страни, подыми взиграя, креститеся, грядуща Владыку, веселися, Адаме, с праматерию, не крита себе, якоже Ефраим прежде, ибо наги видевый яви ся, да облечет в первую одежду. Христос яви ся, всю тварь хотя обновити. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Апостоли святый, молите милостиваго Бога, да прегрешение и оставление подаст душам нашим. Боже отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их в мире управи живот наш, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Готови ся, Завулоне, и красуйся, Нефталиме, Иордане, реку страни, подыми взиграя, креститеся, грядуща Владыку, веселися, Адаме, с праматерию, не крита себе, якоже Ефраим прежде, ибо наги видевый яви ся, да облечет в первую одежду. Христос яви ся, всю тварь хотя обновити. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. И Твое Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Се приходит ко Иордану, Христос приглашает же Предтечу: гряди и крести, верно овес, очищающаго мира грех, речными струями. Простри Твою руку кверху моему божественному, руки бо прегрешение приидох исцелити. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милости, по многото Си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм, в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш жертва. Бог е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Христових учеников лик 70. Божественно вернии в песнех възхвалим, теми бо вси навикохум Троицу почитати неразделную, и пребивают светилници Божественныя вери. 70-ти апостолов лик. Согласно вернии священными песнопеньми да възхвалим Стефана, Прохора же и Силу, и Никанора, Тимона и Амплия и Пармена, Апеллия же, Иакова, Филипа, Аристарха, и Марка, и Матия, и Иродиона, Крискента и Флегонта, Варнаву, Лина и Олимпа, Ананию, Луку и Асинкрита и прочия, пребивают бо светилници Божественныя вери. В четвъртия ден на месец януари празнуваме светлата памет на светите 70 апостоли. И в този ден празнуваме и паметта на преподобният мъченик Онуфрий Габровски и на преподобният Теоктист. Потегнете молитви: Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви. Поюще, превозносяще во вся веки. В пещ огненную ко отроком еврейским снисшедшаго, и пламень в росо преложшаго Бога. Пойте дела яко Господа и превозносите во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадова ся дух мой о Бозе Спасе моем, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение рабини Своея, се бо отныне облашат мя вси роди. Сотвори державу мисцию Своею, расточи гордыя мислию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воспряти Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его же до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Безначална Родителя Син, Бог и Господ, воплощся от Деви, нам явися, омраченная просветити, собради расточенная, тем Всепетую Богородицу величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси. Тебе, Господи. Аминь. Крест, Хранитель всея вселенныя, Крест, красота Церкве, Крест, Царе держава, Крест, вернику утверждение, Крест, ангелов слава и демонов язва. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Апостоли всехвальнии Христа всещедраго и ученицы и Боговицы, не премолчите моляще о нас, любовию вашу память совершающи, да прегрешений оставление и божественную обрящем благодать в день суда. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Готовися, Завулоне, Нефталиме, украсися, подыми, Иордане, Зиждителя всех и Бога, плоди к Тебе грядуща, наша грехи измыти хотяща. Благо есть исповедатися Господеви. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Сын и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу. И на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседържителю, Господи, Сине Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш отдясно на Отца, помилуй ни. Защото само Ти си свят, само Ти си Господ, Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име вовеки във век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото от Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благо есть исповедати ся Господеви и пети имени Твоему, Вышний. возвещати заутра милость Твою и истину Твою на всяку нощь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Апостоли святый, молите милостиваго Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. О мире всего мира, о постоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих в нем Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем митрополите Пинском и патриарсе Августине, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и народе Господи помилуй. О благочестивем православном народе и христианском воинстве Господи помилуй. О победе и подножии всякаго врага и супостата Господу Господи помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верующих русских в них Господу помолимся. Господи помилуй. О бонастворении, духопользовании плодов земных и бременных мирных Господу помолимся. Господи помилуй. Недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся. Господи помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи помилуй. Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святых помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу. Тебе, Господи. Слава, честь и поклонение. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Святая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющии Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен сы, поющи о Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен сы, поющи о Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распнийся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженны блаженны, нищи духом, яко тех есть Царство Небесное. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен сы, поющи о Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Готовися, готовися за волоне и красуйся, Нефталиме, Иордане, реко стани, подыми взыграй, окреститеся грядуща Владыку, веселися, Адаме с праматерию, не крита себе, якоже Ефраим прежде, ибо наги видев явися, да облечет в первую одежду. Христос явися, всю тварь хотя обновити. Апостоли святии 70, молите милостиваго Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. Боже, Отец наших, бывай присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами преподобного мученика Онуфрия Габровского Саровскаго и преподобнаго Теоктиста в мире оправи живот наш. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши и во след Христа, Жениха Твоего, усердно потекши, и того благое иго во юности Твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившеся, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе смотрими девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. Востроях днесь иорданских быв Господь Иоаннов отец, не убойся крестити мя, спасти бо приидох, Адама первозданнаго. Господи, помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас третий. Душата ми величает Господа, и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой, задето Той милостно погледна унизеността на рабинята си, защото ето отсега ще ме облажават всички родове. Из Второто съборно послание на светия апостол Петра чтение. Възлюбени, това е вече второ послание, що ви пиша. В тия две послания с напомняне пробуждам вашия чист разум, за да си спомните думите, изпреди казани от светите пророци, и да си спомните заповедта на Господа и Спасителя, предадена от вашите апостоли. Най-първо знайте това, че в последните дни ще се явят подигравачи, които вървят по своите си похоти и казват: „Де е обещанието за неговото пришествие? Защото откак бащите ни починаха, всичко си стои тъй, както от начало на творението.“ Защото тия, които това искат, умишлено забравят, че небесата и земята открай бяха съставени от вода и чрез вода със силата на Божието Слово, поради което тогавашният свят, потопен от вода, загина, а сегашните небеса и земята Сохранявани от същото слово, пазят се за огъня в деня на съда и погибелта на нечестивите човеци. Едничко това да не отбягва от вниманието ви, възлюбени, че за Господа един ден е като 1000 години и 1000 години са като един ден за Господа. Господ не се бави да изпълни обещанието си, както някои смятат това забавяне, но дълго време ни търпи, понеже не желае да погинат някои, а всички да се обърнат към покаяние. И ще дойде денят Господен като крадец, както идва нощем. Тогава небесата с шум ще преминат, стихиите ще пламнат и ще се разрушат, а земята и всички неща по нея ще изгорят. И тъй, понеже всичко това ще се разруши, какви трябва да бъдете в свят живот и благочестие вие, които очаквате и желаете скорото дохождане на Божия ден, за който пламналите небеса ще се разрушат и разгорелите се стихии ще се стопят. Но ние, според обещанието му, очакваме ново небе и нова земя, на които обитава правда. Зато-и, възлюбени, като очаквате това, постарайте се да се намерите пред него в мир, да се намерите пред него неосквернени, да се намерите пред него и непорочни. И дълготърпението на Господа нашего считайте за спасение, както и възлюбеният наш брат Павел ви писа според дадената му мъдрост, както той говори за това и във всички послания, дето има някои места мъчни за разбиране, които невежи и неукрепнали изопачават, както и другите писания, за своя си погибел. Вие прочее, възлюбени, като знаете това от по-рано, пазете се, да не би, увлечени от заблуждението на беззаконниците, да отпаднете от твърдостта си, но растете в благодат и познаване Господа нашего Спасителя Иисуса Христа. Нему слава и сега и в ден вечный. Амин. Аллилуйя, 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 аллилуйя. И духови твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Яко да поддържаем в Твоем сердца хранимите Тебе Слово, возсилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Глас третий. Да Царя всех не пореме ангельскими невидим Он дори носима очими. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. И духови твоему. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от Светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите, живот в бъдещия век. Амин. Милость мира, жертву хваления. Покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и нераздельней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, осанна в вышних. Богородицею. и с Духом Твоим. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашя, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Духови Твоему. Тебе, Господи. Един свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Возвращашеся иногда Иордан река, милотею Енисеевою вознесшуся иди, и разделяхуся воды всюду и всюду. И быстему суть потиже мокри, во образ воистину крещения, имже мы текуще жития преходим шествие, Христос явися во Иордане освятити воды. Явился еси, явился еси днесь зеленей, и свет Твой, Господи, знаменася на нас, разуме поющих Тя. Пришел еси и явился свет. Чашу спасения приму, имя Господне призову. Аллилуйя. Исаии еликой: Дева име во чреве и роди Сына Еммануила, Бога же и Человека, Восток имя Ему, Егоже величающе Дево ублажает. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, Неразделней Троице покланяемся, Тя бо нас спасла есть. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою. Яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим, божественным, бессмертным и животворящим тайнам, соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Во имени Господне. Господи, помилуй. Аминь. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Господи, помилуй. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Служащаго, благословящаго и нас освящающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Аминь, аминь. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, и Избавитель мой. Конец. И Богу слава.